Masalah akhirat nah. Dalam sistem jual beli yang dianjurkan oleh agama na sistem yang namanya dengan sistem qirad. Jadi yang bank syariah nyan na dua macam sistem yang diterapkan dalam. Na sistem mudharabah dan sistem musyarakah. Ha? Maka walaupun belum sempurna dilakukan lagèe syariah sesuai, tapi arah jih ka na. Maka ulama tanyoe geuyue alihkan dari konvensional kepada bank syariah. Tapi walaupun syariah belum pahit hasil na. Karena putra, nyang hak droe sistem mudharabah, meunyoe laba mandua, meunyoe rugoe pih tanggong mandua. Nyang inan nyang hana ék dijalankan lom. Tapi walaupun nyan mantong mungkin disempurnakan. Jadi sistem jih ka beutôi lé, sistem akad jih ka beutôi, nyang hana riba, tetapi perjalanan jih tu na nyang mantong gohlom ék dijalankan. Sabab nyang seulama nyoe ka lagèe nyan sistem kan, mudharabah, mudharabah, pih meunyoe rugoe tanyoe tok tanggong. Nah, sistem mudharabah jih, nama mudharabah kan bagi dua kan. Jadi, meunyoe laba tanggong berdua, meunyoe rugoe pih tanggong berdua. Musyarakah meunan cit. Jadi, nyoe hana mudharabah, mudharabah, tapi meunyoe laba ka nyang diterima oleh ureueng bank, meunyoe rugoe, hana diterima. Jadi, nak mantong na nyan. Tapi walaupun mantong na nyan, mantong mungkin diperbaiki, ya. Mantong mungkin. Jadi, sistem akad jih ka beutôi, walaupun perjalanan jih tu na nyang salah. Daripada bank konvensional phon kon jeuet ka simpan pinjam yang menjurus kepada riba. Maka ulama tanyoe MUI bahkan di MPU mandum-mandum ka berfatwa bahwa meunyoe jameun karena darurah hana dibuka bank syariah lom, uroe nyoe karena dibuka syariah, maka almarhum Doktor Muslim Awad sampaikan bahwa yue alihkan kepada uroe nyoe ka mungkin di geutanyoe nasabah ataupun di geutanyoe tasimpan bank, yaitu bak bank syariah. Walaupun mantong na yang perlu diperbaiki. Ka tuha kepertanyaan. Jadi, sistem daripada mudharabah yang menganjurkan, yang menurut ketentuan syarak bahwa tanyoe na modal, tayue treuk meukat bak sidroe ureueng, ha? Nyan nyang kheun dengan mudharabah. Arti jih laba jih bagi dua. Laba jih bagi dua. Kemudian beutateupeue bahwa péng nyan péng ureueng nyang po modal. Tanyoe nyan hanya, yaitu jeuet, hak geutanyoe treuk watèe na keuntungan. Tapi meunyoe po modal nyan geuizinkan bak geutanyoe untuk jeuet tapakèk péng nyan siat untuk singoh geupeutreun singoh ukeue treuk padum nyang ka tacok, maka itu pakèk geutanyoe ada nama izin. Tapi meunyoe pekerja tanyoe hana geuizin untuk cok péng nyan, hana jeuet cok, sabab nyoe hana hak, hana tamiliki péng nyan. Gohlom na laba, gohlom tamiliki lé geutanyoe. Maka nyang tukang miliki adalah ureueng nyang po modal, gobnyan nyang po harta. Nah, jadi sebenarnya gobnyan nyang jeuet, nyang dari gobnyan lah nyang akan peugah peuteubiet zakeuet padum. Hana jeuet tacok lé geutanyoe, jeuet tameuseudeukah, jeuet tajok, jeuet dari péng nyan, hana jeuet na. Meunyoe hana izin daripada pemodal, maka harus minta izin. Nyan pertanyaan nyang meunoe. Ya. Jadi, jeuet tacok, jeuet tapakèk-pakèk lé geutanyoe ureueng keureuja. Ha, han jeuet sama dengan meunyoe hana izin daripada pemodal. Karena beutateupeue tanyoe inan ureueng keureuja, kon ureueng po harta nyang berhak peuteubiet bak harta nyan nyang geutaklik bak geutanyoe. Puta harta nyan beumeureumpok keuntungan. Jadi dalam ruang lingkup meukat agak nyang boleh geutanyoe nyang hana payah idin nyan lé. Tetapi meunyoe ka di luar ruang lingkup meukat, han jeuet pakèk harta. Termasuk meuseudeukah. Nyang hana geuizin. Sabab dia hana po ya. Ya. Jadi dia ruang lingkup meukat kan. Cok péng nyan, jak bloe barang, dari barang nyan peubloe lom, peutamong lam modal, nyan kan. Nyan nyang na idin pertama watèe saat akad mudharabah. Tacok péng nyan tajok keuluwarga lé siat mutang, nyan han jeuet. Tacok péng nyan tajok lom lé siat keu rumoh sakét, na sakét aneuk, hana idin, nyan han jeuet. Payah lakèe idin bak nyang po modal. Karena nyan, jadi nyang peureulèe mat, péng nyang teungoh taputa lé geutanyoe nyan kon ata geutanyoe. Tanyoe na jatah treuk watèe na laba. Jadi payah lakèe idin lé bak gobnyan.